الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، وعلى آله وصحبه أجمعين. قال رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم اجعلنا من المأذونين في التعبير واجعلهم من المأذونين في السماع. اللهم اجعل قلوبنا نقية تقية صافية برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم زدنا علما نافعا. اللهم زدنا علما نافعا. اللهم زدنا علما نافعا. اللهم زدنا علما نافعا وزدنا فهما وعقلا وأدبا. اللهم أحينا بحياة العلماء. اللهم أحينا بحياة العلماء. اللهم أحينا بحياة العلماء وأمتنا بموت الشهداء برحمتك يا أرحم الراحمين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Alhamdulillah, dengan kepujian Allah, yang mana Allah Subhanahu wa Taala bagikan lipoh kurniaan kepada kita ibu-ibu dan bapa. Jadi samo-samo buleh kita mari dengar lagi daripada sirah Nabi ataupun daripada kisah Nabi sallallahu alaihi wasallam, daripada Kitabus Sirah An-Nabawiyah, yakni dikatakan Nurul Yaqin. Maka male ini penuh dengan keberkatan dan penuh dengan rahmat Allah, ibu bapa yang dihormati, dan saudara-saudari yang disayangi, dan penutung-penutung, lagi pula peminat-peminat semua, hadirin hadirat yang duk mendengar. Maka male ni cuba kita bukakanlah bekah kita, bukalah telinga kita, dan bukakanlah hati kita, bukakanlah mata kita. Insya Allah, dengan kita bukakan tiga daripada saluran kita, mata kita, telinga kita, dan pula hati kita, insya Allah mudah-mudahan Allah Subhanahu wa Taala bagikan ilmu yang barakah dan ilmu yang naf'at kepada kita. Mudah-mudahan kita buleh wak guna dan pakai nah untuk di dale kehidupan kita. Ibu bapa yang kita duk bercaranyo masalah binaul bait, yakni daripada orang-orang Arab Quraisy dan pula daripada Arab beberapa kumpulan, yakni nak membinakan akan Kaabah. Deh. Jadi masalah bina Kaabah tu kerana apa? Sebab Kaabah saat ni sudah dibinakan oleh Nabi Ibrahim alaihissalam. Dibinakan oleh Nabi Ibrahim alaihissalam kerana Allah Taala titah kepada Ibrahim nak suruh binakan akan Baitullah ataupun Al-Ka'batul Musyarrafah. Tapi dengan ceritaan duk mari, duk mari saat ni tu kerana apa? Yakni kerana Baitullah ataupun Baitillah saat ni tu jadi retak, jadi rusak ataupun nah, jadi masalahnyo kecederaan dan cacat, jadi retak, salah satunyo daripada kena terbakarlah oleh api dan salah satu lagi oleh banjir. Kena banjir, kena air bah yang sangat-sangat kuat, maka nah, masalahnyo, nah, Baitullah saat ni tu jadi rusak. Apabila rusak, maka timbullah satu fikrah ataupun satu pemikir, ibu bapa. Nah, timbulkan satu pemikir daripada orang Arab saat ni tu ialah nak menggapo? Membarukan Baitillah. Kemudian di kalangan-kalangan orang Arab saat ni tu jadi tak puas hati, berasa tak berani. Nak punggahkan Baitillah, lagi pula nak binakan Baitillah. Maka lalu tulah ditanyakan oleh Al-Walid ibnul Mughirah. Al-Walid ibnul Mughirah, adakah kamu saat ni tu, deh, mung saat ni tu nak punggahkan Baitillah kerana daripada retaknyo dan mengekohnyo, oleh kena terbakarlah oleh api, kebakaran oleh api, ataupun kena banjir, maka adakah kamu nak punggah ni kamu untuk nak islahkan, nak memperbaiki ke, ataupun kamu nak merutuh semata-mata nak peranakkan Baitullah? Maka jawab mereka semua ialah al-islah, ialah nak memperbaikikan akan Baitillah, nak barukan Baitillah semula. Deh. Maka jawablah oleh Al-Walid ibnul Mughirah, dia kata kan, qala innallaha la yahlikul muslihin. Allah Subhanahu wa Taala tak akan binasa dan tak akan binasa akan orang-orang yang nak memperbaikikan akan Baitullah, maka Allah Subhanahu wa Taala tidak binasakan akan orang itu. Deh. Kemudian duk pungoh gi pungoh mari sak meni tu, deh. Sapa dio mula pungoh? Ialah kena pada Al-Walid ibnul Mughirah, pungohkan Baitillah, masuk gi pungoh, maka Arab-Arab yang lain pun mengikuti, tetengok masalah gapo, perutuhkan Baitillah untuk nak baru semula. Kamari Baitullah pada zame dulu, zame yang dibinokan oleh Nabi Ibrahim alaihissalam ialah 9 hasta. Ha, dah 9 hasta. Teringat molek, ibu-ibu dan bapa dan saudara-saudari, masa dulu tu Baitullah, ya tak panggil Baitullah, masa tu Adam alaihissalam dikatakan Baitul Ma'mur. Ha, kita nak tarik daripada kisah sah. Jadi pada masa Nabi Adam alaihissalam dikatakan Baitul Ma'mur. Tapi kerana apabila Nabi Adam alaihissalam duk tawafkan Baitul Ma'mur, tawaf Baitul Ma'mur, maka selepah daripada meninggallah oleh Nabi Adam, dan selepah daripada Nabi Adam saat ni tu nah, ha, dia saat ni tu nah, ha, duk tawafkan Baitul Ma'mur, maka nah, ha, wafat Nabi Adam, mati Nabi Adam, naik Nabi Nuh. Apabila naik Nabi Nuh jadi rasul, maka ketika tu Nabi Nuh berdoa suruh Allah Ta'ala binasa akan kaum dia, maka Allah Ta'ala pun kerana nak merai dan menghormati kepada Baitul Ma'mur, suruh malaikat saat tu akatkan Baitul Ma'mur naik kepada langit sana. Ha, dah. Naik kepada langit sana, lepas pada tu Baitul Ma'mur tak ada. Tapi semasa duk mari, duk mari selepah pada Nabi Nuh, selepah pada Nabi, nah, Zakaria, lepas daripada Nabi Ilyas, Zulkifli, ha, mari kok ni selepah pada Nabi Idris gapo, maka timbul Nabi Ibrahim, Allah Subhanahu wa Ta'ala suruh Nabi Ibrahim saat ni tu binakan Kaabah dan binakan Baitullah, yakni di atas asas dan tapak bagi Baitul Ma'mur. Ha, gitu. Asalnya pada masa dibinakan oleh Nabi Ibrahim, yakni Baitul Ma'mur dan Baitullah saat ni tu ialah sekadarnya 9 hasta. Ha, deh. Apabila dipunggah, dibaru, dibekikan oleh orang-orang Arab Quraisy dan Arab-Arab yang lain daripada Hawazin, daripada Kinanah, maka Baitullah tu sekadar mana? Ha, tengok sini. Lepas daripada tu, ibu bapa yang dihormati dan saudara-saudarinya, walamma tammal bina'u 18 zira'an. Dan tatkala sempurnalah oleh binae, ha, bangun ni akan Baitullah semula, ha, sebab itulah Al-Walid Ibnul Mughirah tanyakan puak Arab daripada Quraisy dan Arab-Arab yang lain, adakah kamu punggah ni mu nak mengislahkan, nak memperbaiki, nak memperbaik ke, ataupun kamu nak merutuh semata-mata? Maka jawab mereka kata, kami nak membekikan. Ha, dah. Pakak beki. Ha, pakak beki, pakak turun ลงทุน, pakak turun modal. Maka modal nak wak Baitullah ni mereka tokse daripada modal-modal hak tak comel, daripada modal-modal hak yang capur dengan duit riba, daripada modal-modal hak capur dengan duit tak molek, supo kita nak wak sejik tu lah. Ha, sebab itulah wak sejik tu, maka kita akan kutip dan kita akan cari kena wak sejik, yakni daripada harta yang halal, duit sekok dua kok yang dapat mari, ci buleh kita nak duit halal. Ha, duit yang cuci, duit yang bersih. Ha, maka duit yang bersih saat ni tu, maka supayanya nak wi tempat ibadat kita tu jadi sepenuh. Kerana masjid orang panggil tempat sujud kepada Allah, yakni tempat ibadat kepada Allah, yakni tempat persembahan kita kepada Allah, maka setiap kok daripada duit, setiap duit-duit yang kita wak masjid, maka perlulah kepada duit saat ni tu, duit yang cuci, fulusun nazif, yakni duit yang cuci dan duit yang bersih, tak dak bercampur daripada duit riba dan pula tak dak bercampur daripada duit-duit yang tak molek. Ha, dah. Supo tu juga daripada orang-orang Arab. Ketika mereka nak membarukan Baitillah semula, mereka nak binakan Baitillah semula, mereka tak mau kepada duit-duit yang tak baik. Ha, sebab itulah ingatlah kita nak wak masjid, nak wak tempat mengaji, tempat gapo, ini perlu kepada duit yang halal. Lagi duit yang halalan tayyiba, halal lagi pula terbaik. Sebab tempat kita nak wak munajat kepada Allah, tempat yang kita nak sembah kepada Allah, maka Baitullah ni lebih-lebih lagi lah. Ha, deh. Walamma tammal bina'u 18 zira'a. Dan tatkala sempurnalah oleh betuk ke dan binae dan barukan Baitillah semula, 18 zira'a, yakni 18 hasta. Ha, deh, 18 hasta tu sempurna. Ha, deh. Bihaitsu zida fihi an aslihi tis'atu azru'in. Ha, dengan sekira-kira ditambahkan pada al-bina, pada binae Baitillah ni, an aslihi, daripada asalnya asal Baitillah. Ha, makna kata ditambah lebih lagi. Ha, daripada asal Baitillah berapa? Tis'atu azru'in, 9 hasta. Ha, nok royak kato, asal dulu Baitullah dikatokan semile hasta, mako ditamboh pulok semile, mako semile semile 18 dok ke? Ha, deh. Asal ketiko Nabi Ibrahim alaihissalam duk binokan akan Baitillah, mako sudoh dibinokan oleh Ibrahim dengan Nabi Ismail, mako Baitullah tiko tu sakni tu lape hasta, semile hasta. Ha, semile hasta lah, semile mek. Mako duk mari Baitullah keno kebakaran oleh api dan pulok keno nak oleh air boh, mako tike oleh air boh, tike oleh air bajir sapa retok, mako dibarukan oleh ore-ore Arab, mako ditamboh pulok di atah asal semile, tamboh semile lagi tinggi dio. Ha, jadi buak apo? Yakni semile buak semile, yakni jadi 19 hasta. Mako Baitullah yang kito duk tengok di sekare lo ning, ialah tinggi dio tu 18 hasta. Ditamboh daripado hok asal, hok yang dibinokan oleh Nabi Ibrahim, ialah semile hasta lagi. Ha, Nabi Ibrahim bino naik tu semile doh. Mako kito tamboh pulok oleh ore Arab tu, semile pulok jadi 18. Ha, deh. Pah tu, wa rufi'al babu anil ardi. Ha, deh. Dan diangkat, dipertinggikan akan al-babu, yakni babul Baitillah. Ha, makno tu wa rufi'al babu, ai babu Baitillah, diangkat, dipertinggikan akan pitu bagi Baitillah, anil ardi, daripado bumi. Asal pitu Baitillah tu rendoh yo. Kerano maso tu, tu ore panggil Baitullah, pado maso zame Nabi Ibrahim dan Nabi Ismail, dio sekadarnyo semile hasta, mako pitu yang rendoh. Mako apabilo diangkat, ditamboh di atah asal semile, jadi 18, mako pitu Baitullah, pitu Al-Ka'batul Musyarrafah, jadi tinggi. Ha, tinggi sikit. Cubo kito tengok lah ni, tinggi sakni tu daripado bumi. Bihaitsu la yus'adu ilaih, dengan sekiro-kiro tak buleh nok dinaikkan, ilaihi, kepadonyo, kepado Baitillah, tak buleh kito nok naik pado Baitillah, illa bidarajin, melainkan keno pakai tanggo. Ha, cubo kito tengok lah ni. Ha, tengok ketiko rajo, ha, daripado Rajo Malik Fahad, daripado Rajo Malik Faisal, daripado Rajo Malik Abdullah, daripado Rajo Malik Salman, mako tengok ketiko yo buko setahun sekali ke? Ha, buko setahun sekali. Mako buko setahun sekali sakni tu, mako ketiko rajo nok masuk kepado dale Baitillah, ha, mako ketiko tu deh, ha, mako demo tok tanggo, puok askar-askar daripado kerajaan deh, dio tokkan tanggo, tanggo sakni tu untuk rajo nok naik gi masuk kepado Baitullah. Ha, masuk dale Baitillah, mako daripado nah, ungkarak-ungkarak dio, daripado hulu bala rajo, daripado ore panggil penjago-penjago rajo sakni tu, pakat masuk, tapi nok naik kepado Baitullah sakni tu, keno pakai tanggo. Ha, kerano dulu rendoh yo, tapi lo ning yo tinggi daripado asal, kerano yo tamboh 9 lagi, 9 meter dan 9 mek lebih daripado asal. Dengan sebab tulah apabilo nok naik kepado Baitullah, nok masuk dale Baitillah, yakni keno pakai tanggo sekare lo ning, pah tu ambo nok royak. Ha, deh. Mako di dale Baitullah dulu ado masalah daripado sihafan, daripado keretah-keretah yang dilukihkan dan ditulihkan oleh ore-ore zame dulu untuk jadi peringate kepado ore-ore yang kemudie. Mako di dale pitu Baitillah nok masuk gitu keno pakai tanggo deh sekare lo. Cubo kito tengok lo tinggi. Ha, sebab tu ambo nok royaknyo kalu dulu lah, lo ni nok gi Mekoh tu payoh sikit kerano duk penyakit Covid ni. Ha, setanakan Covid nok gi ke Mekoh tok buleh tahun ni. Ha, tapi ambo nok royak kato kalu seore tu yo tido. Yo tido sakni denge adab tido, denge adab semaye, denge yo baco Fatihoh, dan yo baco ayat kursi, dan yo baco qul ya, dan baco qul huwallah, dan baco qul a'udzu birabbil falaq, dan baco qul a'udzu birabbin nas, mako dio siuk di tange dio, dio sapu. Pah tu duk male, dio sakni tu mengiga ataupun dio mipi. Ha, mano mipi? Yakni mipi masuk gapo? Mipi gi kato dio duk tawafkan Baitillah. Ha, deh. Seore tu mipi tawafkan Baitillah, mako ore ini ilamat dio tok lamo lah Tuhe nok angkat dio naik kepado Mekoh. Ha, deh. Deh. Ha, deh, kemudiannyo, nah, ha, demo tanyo, tagi kito royak, akhir-akhir demo tanyonyo, nah, daripado Romlah Seri. Dio katonyo, salam babo ทำอามัลอะไร 10 วันแรกเดือนนี้ Ha, deh. Insya-Allah kito ake jawab sikik-sikik neh, bele-bele sami-sami neh. Ha, kemudiannyo deh, ha, mako nok naik kepado Baitullah sekare lo ni ialah keno naik paka tanggo. Kerano apo, yo tinggi. Ha, situ tu sebab tu ore duk gatung di Baitullah koda ni kito naik doh ke. Ha, gatung, pakak gatung situ tengok ke. Ha, lepah pado kucuk Al-Hajarul Aswad, lepah pado tu mari pegekan gapo di gapo ore panggil. Ha, kecek mudoh-mudoh ore panggil dibendokan pitu Kaabah tu. Ha, mako bendo tu, oh, pakak duk bedoa situlah, pakak duk teriok situlah, pakak duk menangih. Pah tu bagi sapo dio ado mipi naik Mekoh, mako ore ini tok lamo Tuhe nok akak dio naik Mekoh. Tapi syarat denge ado air semaye, denge adokan masalah gapo, yakni ado air semaye, lagi pulo ado dio tido tu denge adab-adab tido. Ha, deh. Mako dio bedoa di bendo bagi pitu Kaabah, ore panggil kawase Multazam sakni. Di situ ore panggil salah satu daripado doa yang diistijabah dan pulo diperkenankan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Aradu wad'al hajaril aswad. Lagi pulo apabilo mereko itu penaik dan petinggikan, lepah daripado bekikan Baitullah, tinggi lebih pado sedio 9 mek, jadi 18 lah. Ha, dulu 9, pah tu tamboh pulo 9, jadi 18. Sapa akakkan pitu Kaabah tinggi sikik daripado bumi, kemudie nok naik masuk ke dale Kaabah sakni tu, ha, dio sakni tu keno naik paka tanggo. Semuo daripado sapo dio nok naik situ keno paka tanggo. Ha, deh. Kerano apo? Ha, deh, kerano untuk nok wi jadi roing sikik, mulio sikik. Pah tu di pitu Kaabah tu Malik Fahad buaknyo, betukke pitu Kaabah pak segi sakni tu, ore panggil paka mahnyo 100 kilo tu mah sajo, buke mah tamada tu. Ore panggil mah toko ataupun daripado embek gapo. Ha, mah toko sakni tu yang ado di pitu Baitullah tu 100 kilogram. Nah, 1 kilogram yang ado di pitu Baitullah. Kemudie lepah daripado tu aradu wad'al hajaril aswadi maudi'ah. Menghendakilah mereko itu ore-ore Arab Quraisy dan Arab yang lain. Wad'al hajaril aswadi maudi'ah. Nok meletok akan Al-Hajaril Aswad di bucu tepi pitu Kaabah. Ha, adopun belum daripado tu, belum daripado nah bucu lik sano pado Al-Hajarul Aswad, yo panggil Rukun Yamani, Rukun Yamani. Mari kok ni hok demo duk gatung di tali tu, tiko nok mengkucukkan Al-Hajarul Aswad, itu namonyo Rukun Yamani. Mari depe ni ore panggil rukun gapo? Ore panggil Al-Hajarul Aswad. Mako di situ Nabi suruh doa gapo apabilo kito sapa di Rukun Yamani? Ha, kalu kito ore gi tawafkan Baitillah. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Kalu kito ore Jumaah pun, Jumaah tu Rabbana, Rabbana atina, atina fid dunya, fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Pah tu doa lagi, Allahumma adkhilnal jannata ma'al abrar. He Allah, mitok mu wilah dunio ku baik dan wilah masalah akhirat ku pun baik, daripado umur ku dan kehidupan ku, kesihatan, rezeki, semuo mitok baik dale dunio, ya Allah. Dan di akhirat pun mitok mu wi baik, ya Allah. Dan mitok mu jauhlah aku, peliharolah kami daripado siksaan-Mu, ya Allah. Allahumma adkhilnal jannata ma'al abrar. Wahai Allah, mitok mu masukkanlah kami ke dale syurga-Mu sakni tu denge ore-ore yang terbaik. Jadi apabilo ore-ore Arab tu menghendaki nok meletokkan Hajarul Aswad di tepaknyo, tepak Al-Hajaril Aswad, fakhtalafa asyrafuhum fi man yada'uhu. Mako jadi selisihlah, ha, mako jadi bertelikohlah, mako jadi berbalohlah oleh ore-ore yang kemuliaan daripado Quraisy, fi man yada'uhu. Siapo yang sepatut nok letokkan Hajarul Aswad di bucu bagi Baitul, sapo yo yang sepatut daripado ore-ore yang mulio, daripado puok-puok Quraisy, daripado Abu Jahal ko, daripado Abu Talib ko, daripado masalah Abu Lahab ko, daripado Abu Sufyan. Sapo dio yang sepatut nok letokkan batu Al-Hajarul Aswad di tepak dio di bucu tepi Baitillah yang hampir dan dekat denge pitu Kaabah. Ibu bapa dihormati, ha, yang dikasihi sekalie daripado sedaro-sedari, ha, deh. Kemudiannyo katonyo sini deh. Tu dio. Jadi, nah, ha, kito, nah, yo tok tu duk baloh situ, baloh gapo gitu gini. Deh. Jadi masalahnyo neh. Jadi masalah nah, demo tanyo ni kito nak lepah gi doh ni deh. Jadi masalahnyo kito nok royak bele-bele pakoh-pakoh sak ni, demo kato amale gapo koh babo, yakni daripado amale 10 hari awal daripado bulan Zulhijjah. Amale yang paling come, amale yang paling gapo, yang paling nilai di sisi Allah Subhanahu wa Taala, yakni dikatakan 10 awal daripada minal asyril awail, daripada 10 yang pertama. Deh, ataupun daripada nah, 10 yang pertama ataupun daripada 1 hari bulan Zulhijjah, 2 bulan Zulhijjah, 3 bulan Zulhijjah, 4 bulan hari bulan, 5 hari bulan, maka kini dikatakan nah, 6 hari bulan. Esok 7. Deh. Lusa 8. Sena tu nah. Sena tu 8. Sena 8, hari Selasa tu 9. 9 tu sunat kito poso. Mako demo tanyo katonyo, amale gapo yang paling lebih kepado kito sak ni tu untuk kito nak beramal. Mako amale yang kito nak beramal yang paling lebihnyo di 10 awal daripado bulan Zulhijjah ni, ialah dikatakan deh, amale-amale yang adolah kalu hari Arafah tu kito wi doa semula, doa untuk hari Arafah, yakni hari ke-9. Maka amale yang paling comel kita nak beramalnya, yang pertama sekali, baca Quran, wi banyok-banyok di 10 awal ni. Pah tu makna kata kita selawat di atas Nabi, wi banyok-banyok di masanya, nah, awal-awal daripada 10, nah, daripada 10 Zulhijjah. Tapi ia ada amalan khususi dia. Deh. Makna kata hari-hari lagi pula lepas daripada zuhur tu, nah, kita banyak berdoa dengan Allah Subhanahu wa Taala dan kita minta ampun dengan Allah Subhanahu wa Taala wi banyak-banyak. Pah tu nak pesan lagi bagi orang hok nak wak gerbeh. Bagi khasnya, bagi orang nak wak gerbeh tu, makna kata daripada start daripada 1 hari bulan, daripada bulan Zulhijjah tu, makna dia sat ni tu nak cabutkan bulu pun tak comel dah, dia nak cabutkan bulu dia, dan pula dia nak buaikan bulu dia pun tak comel dah. Makna nak kerat bulu, nak kerat gapo, nak keratkan misal, kalau nak kerat tu belum daripada 1 Zulhijjah. Jadi makna tela ni 6 hari bulan, esok 7. Dah, lusa 8. Dah kini kita ta 6 hari bulan. Esok hari Ahad ni kita ta kini hari 5 hari bulan. Esok tu kita kata nah, 6 hari bulan, maka hari Ahad tu dikatakan 8 hari bulan. Saya tak kena. Kini kita kata berapa hari bulan nah? Kini ni, 5 hari bulan, hari apa? Hari Jumaat. Tok dulu. Sabtu tu 6 hari bulan. Hari Ahad tu 7. Hari Sena tu 8. Hari Selasa, nah, dikata 9 hari bulan. Maka bagi orang hok nak wak gerbeh tu, maka tak sunat dia sat ni cabutkan bulu-bulu dia semua. Daripada bulu ketiak dia, daripada misal dia, daripada janggut dia, daripada semua, daripada bulu-bulu dia dan kuku-kuku dia. Bagi orang hok nak buat masalah, nah, kurban. Tu ada sebut kama dia, kalu dia tu gi kerat sapa tangga berdosa ke? Hai, tak dak berdosa, tapi Nabi ada larang. Khas bagi mudahhi, yakni orang yang nak wak kurban, maka sunatlah bagi dia sat ni tu. Dah. Maka dia sat ni tu kena jagakan kuku dia, kena jagakan bulu-bulu dia semua, daripada misal dia, daripada masalah janggut dia dan bauk dia, daripada bulu ari, maka dia tangguh start. Apabila ia sudah gerbeh, maka tak apalah. Dah. Adapun bagi seorang yang semula tu lain cara, tu lain bab. Bagi orang nak wak gerbeh tu. Lepas tu demo tanyo sini so lagi, demo katonyo akikah bolehkah ibu niat macam manokoh niat? Jadi niat akikah. Jadi masalah lembu seko, kalu misallah kita nak niat akikah, neh, kambing seko mada dah ingat molek. Ibu bapa yang dihormati, saudara-saudari demo tanyonyo, akikah, bolehkah ibu niat macam manokoh? Tak dak masalah. Kalu ayoh tu tak dak doh. Deh. Masalah ibu sat ni tu kita kata ayoh tu tak dak. Lepas tu ibu tu nak niat, boleh ke dak nak niat bagi anak dia? Maka tak dak mengapa lah. Kalu bapak tu tak dak, kalu bapak ada, maka afdal bapak tu lah yang meniatnya. Sebab bapak tu lah orang duk nafkah, bapak tu orang duk belanja. Akan gapo? Akan belanja kepada isteri, pada mak dan anaknya. Masalah ibu nak niat ni masalah bapak tu gi tak dak, bapak tu gi mati. Masalah ataupun bapak tu, nah, kita kata duk jauh ataupun cerai di antara ibu dengan bapak sat ni. Maka cara nak niat, Akikoh ni satunyo kalu anok lelaki. Kito bahas itu dulu. Kalu anok tu lelaki, mako sunatlah dio sakni tu akikoh, iyolah sapa berapo? Yakni duo eko kambing. Mako akikoh sakni tu dikatokan sunnatun muakkadatun. Sunat muakkadah indal Imam Syafi'i. Di sisi Imam Syafi'i kito, sunatnyo kito mengekoh duo eko kambing kalu anok lelaki. Kalu anok perempue, mako sunat dio mengekoh, yakni makno kato satu eko daripado kambing. Ha, deh, satu eko pado kambing. Ha, asalnyo. Kemudiannyo masalah akikoh sakni tu ore panggil sangat-sangat tutup lah oleh syarak, sangat tutup oleh syarak. Ha, makno kato-katonyo, deh, kalu misalnyo ayoh tu sesok ketiko kito budok, ketiko kito lahir, ibu dan ayoh kito ore tak dok duit. Nok beli kambing seko tak kuaso. Nok beli kambing duo eko pun tak kuaso. Bobo cukup make. Kemudie apobilo tangguh, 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 tangguh mari, ha deh, masalah tiko yo budok lepah lahir, mako sunat akikoh bilo, denga molek ibu bapok. Jadi kade-kade ore kito tak pehe ni masalah ni ni. Jadi masalah apobilo akikoh, Nabi kato sunat hari akikoh, mako sunat di situ tu ore panggil sunat kito tahnik. Apo? Yakni membukokan mulut kanok-kanok. Hari gapo, denga molek, sedaro-sedari? Nabi kato sunat kito tahnik, yakni yaumas sabi', pado hari yang ketujuh, ba'dal wiladah, selepah daripado beranok budok sakni. Budok beranok 7 hari. Kalu yo beranok hari Sena, bermakno kato hari Ahad tu cukup 7 hari. Yo kalu Sena-Sena yo jadi 8 hari. Kalu beranok Selaso, Selaso, makno Selaso, Selaso lape. Kalu beranok Selaso, mako sunat dio bukokan mulut, yakni hari yang ketujuh, bukan hari yang kelape. Ha, deh, sunat buko mulut hari ketujuh tu makno hannaka yuhanniku tahnikan, makno mentahnikkan kanok-kanok yang baru lahir, yang baru beranok. Mako tahnik tu daripado hannaka ba taf'il. Hannaka yuhanniku tahnikan. Apo makno tahnik? Yakni kito bukokan mulut. Hok Nabi haja di dale hadisnyo, yakni kito ambik woh tama tigo biji dan kito ambik air Zamzam. Ini sunnah Nabi. Hok ning sunnah Nabi. Hok ning Nabi ado cerito dan royak di dale hadis. Ado royak dale hadis. Adopun ore tuo-tuo kito duk tambohkan ase gelugo, pah tu duk tambohkan gare, pah tu duk tambohkan nise madu, hok tu ore tuo kito. Tapi nok royak kato hok yang warid dan pulok datang daripado hadis dan ceritaan daripado hadis, hok sunatnyo woh tama tigo biji dan air Zamzam. Ni mo nok pese ni, ibu bapok. Pah tu kito ambik ore buko mulut anok kito di hari tahnik tu, mako sunat jugo kito wak akikoh. Mako ditutup oleh syarak, diteke oleh syarak sebagai teke dekat-dekat ngan wajib, tak sapa wajib lagi. Ha, deh. Mako hari tu pun buko mulut panggil ore soleh nah. Ha, ni mo nok pese. Kalu nok wi anok kito mulut masing, nok wi anok kito tu mulut dio sakni tu jadi berfaedoh maso besa. Mulut dio sakni, lidoh dio jadi pase. Ngaji Quran sebut te tak payoh. Nok sebutkan masalah apo pun jadi tak berat maso tuo sikit gi, nok zikir ko ataupun nok baco jadi tak berat. Sebab apo? Ore yang buko mulut dio daripado paro-paro ulama ataupun daripado orang-orang yang alim, daripado orang-orang yang soleh. Sebab tulah mulut budok ni bo yo besa sikit gi, yo tak payoh nok sebut subhanallah, yo tak payoh nok sebut Al-Quran, dio tak payoh nok sebut zikrillah, yo tak payoh nok sebut segalo-galo perkaro-perkaro yang sakut dengan mengingati ke Allah. Sebab tu perlu kito nok kepado orang yang alim dan orang-orang yang soleh yang untuk membukakan mulut anok kito. Ibu bapok nok pehe ni, banyok ore kito tak pehe ni ibu bapok ni. Sedaro-sedari panda beranok yo kade-kade, tapi apobilo beranok tak reti po. Nok be pun tak panda, nok be lek kane pun tak panda, nok be lek kiri pun tak panda, nok baco inna anzalna pun tak tahu ke mano. Hok ning lah anok kito bo besa jadi kerah perut, bo besa tak reti po, bo besa ngaji jadi payoh, bo besa jadi benok. Sebab apo? Sebab mulo-mulo anok kito sakni tak dok sapo dio bukokan mulut, ha, mako jari ulamo, jari ore soleh turun kepado mulut di langit anok kito. Ining salah satu anok kito ketiko besa lagi ka date, Isle, dio mudohke nok sebutke namo-namo Allah Subhanahu wa Taala. Ha, deh, namo-namo Allah Taala sebutke tente mengingati ke Allah. Pah tu hari tu wak ngekoh kalu kito ado moda. Pah tu kalu tak dok moda, yo tangguh sapa setara nah. Mako kato sebut dale kitab pekoh, hinggo yo sapa ke baligh. Ha, kalu sapa baligh, mok yo duk kijo-kijo mari, bo yo baligh, pah tu mok dio, ayoh dio pun ado moda sikit weh nok beli kambing, ha, mako wak ngekoh dio. Ha, khote Qure serto wak ngekoh lalu doh masale tu. Ha, deh. Pah tu kalu mok tu tiko yo akil baligh doh, mok yo tak leh nok ngekoh dio lagi. Ha, mako dio besa sikit, dio kijo, kijo, kijo mari, yo tanyo mok, ngekoh dok gi ko amo mok ni. Mok yo kato tak dok mengekoh gi weh. Ha, mako yo bining tu, ha, paka mengekoh yo selalu doh. Denge bining, denge wak make tu mengekoh selalu doh. Ha, deh. Ha, mako kemo nok pesenyo bagi ore wak akikoh ni, mako tule tu, jange duk katok. Ha, ni ore panggil tafaul ni, hok Nabi pese. Tule-tule jange kito katok nga pisa, nyo katok nga kayu, pah tu kito we senoh-senoh wi molek. Jange duk katok sekarano apo hok sebut dale hadih. Yakni kalu kito katok membawa pado kanok-kanok tu nok jadi mudoh patoh kaki, jadi mudoh patoh tule, mudoh nok seroyok kaki dan seroyokke tule-tule dan pulok nok jadi bekungke tule. Ini salah satu. Ha, tu ore panggil salah satu asbab yo tu. Ha, neh. Itulah ibu bapok, pah tu kalu dale gerbe. Ha, kama dio satu eko kambing, hok ore betino, kalu anok perepue seko kambing. Pah tu masalah kalu anok jate tu duo eko kambing. Pah tu masalah dale gerbe, ha, dale gerbe. Ha, dale gerbe sak ni tu tujuh gie. Mako kito anok tino kito lahir. Ha, kito nok ambik gie di dale, nah, dale lembu sak ni. Ha, mako soh dok niat? Mako soh niat akikoh. Pah tu mok niat gano? Kalu ayoh tu tak dok. Ha, misalnyo kito tak kalu kambing. Ini kambing ataupun aku jadikan akikoh kambing ini, ataupun ku jadikan akikoh, ha, daripado kambing ini bagi anokku sekie, sekie, sekie. Ha, tu caro niat tu. Aku jadikan akikoh akan kambing ini bagi anokku. Ha, ataupun hok masalah lembu, aku jadikan satu bagie daripado lembu ini akikoh bagi anokku, ha, Zakaria bin Muhammad masale. Tu caro niat ibu bapok yang dihormati. Ha, deh. Kemudie kito masuk gi pulok bicaraan kito, lebih kurengnyo, apobilo ore Arab duk jadi berebut dan jadi selisih, duk jadi baloh tetenge nok tokke Al-Hajarul Aswad sak ni tu. Ha, deh. Yakni nok tok sapo dio weh ore sepatut tok. Ha, sapo dio ore yang sepatut nok letok di situ. Dio sapo dio ore mulio daripado Quraisy tu, sapo dio yang sepatut weh, ha, nok letokke Al-Hajarul Aswad, kato demo tu, ha, dio tu Abu Jahal masale, sebab debe ore mulio, ha, kato setengoh demo ni, mako duk baloh-baloh gi mari gapo di antaro ore-ore Arab, mako duk gi mari gapo jadi berselisih tetenge nok tok Al-Hajar Aswad, wa tanafasu fi zalika. Dan pulok duk jadi berlombo-lombo. Ha, di antaro orang-orang Arab sak ni berlombo fi zalika, pado demikian itu, demikian nok wad'il gapo Al-Hajaril Aswad, pado nok meletokke akan Al-Hajaril Aswad di bucu bagi Kaabah dan bucu bagi Al-Baitillah. Ha, di bucu Baitillah. Hatta kadat tusyibbu bainahum narul harbi. Hinggo berhampirlah di antaro mereko. Tusyibbu, yang menyalo-nyalolah. Ha, yang membawalah bainahum, di antaro mereko itu, di antaro Quraisy. Ha, deh, hampir dan pulok duk membawa, lagi pulok duk menyalo-nyalolah, duk menimbul-nimbullah di antaro puak Arab Quraisy ni, narul harbi, oleh api bagi peperange. Sapa duk berebut demo toh, kawe mulio, kawe sepatutnyo letok Al-Hajarul Aswad di bucu Baitillah. Demo ni kato, hai kawe sepatut, puak Quraisy kato kawe lah patut, sebab kawe ni yang mulio daripado Arab. Ha, mako puak Quraisy kato kawe lah sepatut, baloh gi mari, sapa hampir timbulkelah api-api nok timbul gapo? Fitnoh dan timbulkelah di kalange Arab, sapa timbulke api nok pere. Timbul ore panggil jadi panah se di antaro mereko, sapa nok pere. Wa dama bainahum hazal khisam arba'a layalin. Pah tu duk kekali masalah di antaro ore Arab duk baloh gi baloh mari sak ni tu, berkekale masalah perbalahe dan bertelikoh dan berselisih tente nok letokke Al-Hajarul Aswad di bucu bagi Kaabah sak ni arba'a layalin. Yakni sapa 4 male weh. Ha, deh, duk baloh gi mari, gi mari sak ni tu, sapa 4 male. Wa kana asannu rajulin fi Quraisy. Dan adolah hok yang paling tuo, bermakna asannu rajulin, yakni yang paling tuo daripado orang Quraisy, yakni awusu daripado puok-puok Quraisy sore. Ado yang tuo daripado Arab Quraisy. Ha, tu makna tu, wa kana asannu rajulin, dan ado terlebih umur. Ha, ado yang terlebih umur sore laki-laki, yakni terlebih tuo dan usio daripado orang-orang Arab Quraisy, idz zaka, kerano demikian itu. Ha, demikian nok letokkan Baitullah, ha, kemudian date duk baloh gi baloh mari po gitu ni, selisih gi selisih mari, mako timbulkanlah puco nok timbul peperange di antaro orang-orang Arab, mako adolah sore yang tuo daripado awusu, daripado orang-orang Arab. Ha, deh. Ha, masalah nah timbul perbalahe dan perselisihe saat ni tu, idz zaka, kerano demikian itu ikhtilafu asyrafihim fi man yada'uhu ni Abu Umayyah. Ha, deh. Ialah keno kepado Abu Umayyah Ibnul Mughirah Al-Makhzumiyyu, nah, yang dibahaso Makhzumi, lagi pulo ammu Khalidin ibnil Walid. Ha, ialah yang tuo daripado Arab Quraisy ni, ialah keno kepado Abu Umayyah. Ha, deh. Abu Umayyah Ibnu Mughirah Al-Makhzumi ni dio satu ore yang tuo daripado orang-orang Arab Quraisy, mako kalu yo kecek gapo golek ke demo tak lakoh dengan perkatae yo. Supomo kito ni lah, apabilo ado yang tuo kecek ore denga kato ni, mako ore tak lakoh lah dengan kato-katae dio. Ha, deh, dengan kato-katae dio neh. Kemudian dio tu pok sedaro bagi Khalid bin Walid. Faqala lahum, mako berkatolah iyo, iyo Abu Umayyah ataupun asannu rajulin, yakni sore yang tuo daripado Quraisy ni, lahum bagi mereko itu bagi Quraisy, ya qaumi, he kaum aku, he kaum aku, he puok-puok aku, he kumpule aku, la takhtalifu, he jange duk baloh lah kamu, jange duk selisih lah kamu, jange duk riuh rendoh lah kamu, jange duk berebuk gi mari sapo nok pere, oh, tok soh, tak molek, tak molek. Ore tuo ni kato sapo dio? Abu Umayyah Ibnul Mughirah, yo kato, ya qaumi, he kaum aku, he puok-puok aku, he kumpule aku, la takhtalifu, jange duk baloh gi mari lah, jange duk selisih gi mari lah, wa hakkimu bainakum, kamu pun hukum lah, kamu menetak lah, bainakum, di antaro kamu. Mesyuarat ambik lah, menetak di antaro kamu, man tardhauna bihukmih, siapo yang kamu redo, siapo yang kamu puah hati dengan menghukum akan dio, nok letok Baitullah, nok letok Al-Hajarul Aswad di bucu Baitullah, mu redo sapo, mu puah hati ngan sapo, mu nok wi sapo yo tok, mesyuarat molek, tok soh duk baloh lah ni, oh tak come. Puok-puok kito duk baloh, malu ko ore duk baloh, lebih-lebih lagi di antaro keluargo, lebih-lebih lagi dengan ore tepi rumoh malu. Tok soh baloh ha, kito kecek kiro jadi molek. Faqalu, mako berkato mereko itu Quraisy dan pulo kaum saat ni, nakilul amra, kami menyerohnyo pekerjae ini, li awwali dakhilin, bagi ore yang mulo-mulo masuk Baitillah. Ha, kami seroh kepado ore tu. Ore hok mulo-mulo masuk Baitillah hari ni, duk baloh 4 hari 4 male doh. Sapo yo yang patut? Sapo yo hok yang mulio pado kito patut tok Al-Hajarul Aswad di bucu Baitillah? Ha, sapo yo patut? Mako katolah yang tuo daripado Quraisy, yo kato tok soh duk baloh lah, tok soh duk bergege lah, malu ko ore. Ha, puok mung kito tok piyo sore, hok mung puah hati daripado puok mung, ha, mu latik lah ore tu gi letokkan Al-Hajarul Aswad. Ha, mesyuarat molek. Ha, mako kato mereko itu, nakilul amra, kami menyerahkan pekerjaan ini li awwali dakhil, bagi orang yang mula-mula masuk dalam Baitillah hari ni, sapo yo yang masuk mula-mula Baitillah. Fakana hazad dakhilu, mako adolah yang masuk mula-mula dalam Baitillah pado hari ni, dalam Masjidil Haram, huwa, ia ad-dakhil al-amin, ialah seorang yang dipercayai, al-ma'munu, lagi pulo yang dipercayai akan ialah Nabi sallallahu alaihi wasallam dah. Ialah keno pado Nabi sallallahu alaihi wasallam dah. Ha, mako nah kito nok jawab soale bele-bele sikit-sikit nah. Ha, jadi makno kato ore masuk mulo-mulo pado Baitillah, ore masuk mulo-mulo pado Masjidil Haram, ialah keno kepado Nabi sallallahu alaihi wasallam, dikato Al-Aminul Ma'munu, mako dio nilah ore yang putuse, mako Arab wi kepado Nabi. Nabi pado maso ni umur lebih kure, nah, 30 lebih. Nah, mako Nabi saat ni tu masuk kepado Baitullah, masuk kepado Masjidil Haram, mako puok yo pun puah hati, ha, wi Muhammad ah, puak putuse. Nok letok kepado, nah, nok letok Hajar Aswad tu di mano, ha, tepi mano, pucuk mano, pah tu dio lah wak putusenyo. Ha, Nabi pun berilah pendapate dan pandengenyo. Ha, ni nok yak tu, Nabi pado maso tu digelarkan Al-Amin, digelarkan satu orang dipercayai. Deh. Ha, pah tu demo tanyo selagi คนที่เลื่อนเขตที่ดินเรา เราจะทำอย่างไรบ้าง Jadi masalah ni, masalah เลื่อนเขตที่ดินเรา masalah hipik paga ni, masalah ni, ambo nok royak sikik. Masalah buku hipik paga nah, ibu bapok ni, เลื่อนเขตที่ดินเรา Makno kato puok-puok hok pesing duk hipik paga. Neh. Ha, jadi kito nok tanyo takut lagi masalah komen demo tu jadi naik tinggi ataupun naik gi sapa, nah, tok napok ataupun tok leh kito nok ubah kelik semula. Jadi yo kato masalah hukum lagu mano, pah tu masalah ore hipik paga kito ni lagu mano, kito nok wak mace mano, yo kato คนที่เลื่อนเขตที่ดินเรา เราจะทำอย่างไรบ้าง Jadi gini, ambo nok royak caro, kalu kito tokse wi besakuk di akhirat, buku paga nah, buku sepade ataupun buku setaro. Buku setaro ni yo payoh sekalinyo. Buku setaro ni walaupun seto, walaupun sejeka, yo jadi masalah. Jadi ibu bapok yang dihormati dan saudaro-saudari hok duk denga semuo ni, dan penonton-penonton semuo ni, dan peminat-peminat semuo, masalah hipik paga ni masalah ni. Apabilo kito setaro ngan demo ni, yo ado setaro sak ni tu hok pesing nah mudoh baso. Kade-kade setepi paga kito dan pade paga kito setaro kito, hok pesing payoh baso. Kade-kade kito tahu tue sak ning tu kito misa yo ning, kito misa tue duk Taning, kelik duk Taning lamo. Tapi kebun ado di Nasta, tue tu jare nok mari tengok mano. Jare nok mari tengokkan bare-bare di Nasta. Sapak duk sibuk ngan kerijo-kerijo di Taning tu, dio kerijo penjabat. Takde mari tengok lamo. Neh, mako jenih pesing ore perangai hipik paga ni, golek ke kalu misal turuh paga tu balik, golek ke dio tu nok wi balik ke hadak tanoh demo. Ning, puok perangai pesing hok wahi hipik paga. Walaupun sejeka, walaupun seto, yo wahi bek tu. Ning perangai dan pulok akhlak dan pulok caro bagi puok hipik paga, yo tengok tue tok mari lamo, mako turuh paga, yo wi balik kok tu. Ha, buke balik lek yo, balik lek tu. Apabilo nah turuh paga tu balik lek tu, mako yo tok pocok lah turuh paga sini, yo pocok situ. Kalu misalnyo seto pun seto, kalu sembik pun sembik, yo pocok situ. Jadi duk gi duk mari kito tengok, raso masuk lek kito doh ni. Ha, doh, masuk lek kito. Pah tu bendo ni biaso belaku pado ambo sendiri. Ha, ambo nok royaknyo. Masalah buku setaro ni. Tapi kalu kito ibu bapok nok wi lepah daripado tututan akhirat. Tututan akhirat di pade mahsyar ketiko timbekan amale. Ini pasti kito tue tanoh yang duk sepade, duk setaro, duk sepade dengan tanoh demo. Mako kito tahu cerak-cerak kato demo sak ning tu hipik tanoh kito. Apabilo kito tahu kan kato demo hipik tanoh kito, kerano kito tahu cerak turuh ni kito cek di pang kayu. Tapi yo masuk lek ni doh, seto ataupun sedepo. Kito tengok pang kayu dulu duk dek nung nung, makno tanoh kito betul ataupun pang kayu tu sebagai setaro, tapi yo masuk awak kito lamo tok mari. Kemudian kito keno panggil tue tanoh hok setaro ngan kito, kito panggil. Kito ni raso pun tanoh ni hok sungguh ti bukelah ning ni. Tanoh kito ni mik di pado anak, mik di pokok kayu pang seto nung, ataupun pang gapo, pang seto dah pang ataupun pang kawa, pang seto ataupun pang sete nung, betul tanoh kito. Pah tu kok mano turuh paga lek ning ni? Ha, yo tedok tanoh kito lek ni doh. Yo tok jong, tok jong, keno tok jong. Yo pesing puok-puok jenih perangai hipik paga ni, yo tok jong. Ha, deh, yo tok jong. Pah tu tok jong kito royak dio. Pok cik, pok cik nok betul ko dok ni? Tanoh asal kalu nok mik puok tiding mari peksa, tiding mari ukur pun tanoh asalnyo lagu ning. Pah yo tok jong. Tanoh kito lek ning doh. Kerano tanoh marilah ning, tok nenek kito marilah ning doh. Kalu yo tok jong kito royak dio. Nok betul ke tokse betul? Kalu pok cik tokse betul, ayoh tokse betul, tanoh ni ning kito tokse doh akhirat esok. Hok sedepo pok cik mik panjenyo 20-30 mik ning, akhirat esok ambo tok moh doh. Kalu pok cik nok wi, pok cik nok betul, pok cik betul lah di sini. Betul lah di dunio ning. Kalu tokse betul di dunio ning, akhirat esok kito tok moh doh. Tapi kito ore setaro wajib keno royak. Kalu kito tahu kato yo make setaro kito, wajib kito keno panggil dio, kito keno mai betul. Samo ado yo nok betul, samo ado yo tokse betul. Kalu yo betul, yo selamat dunio akhirat. Tapi kalu yo tokse betul, kito royak doh dio, yo tok jang. Yo tok tanoh yo mari lagu ning doh. Pah tanoh ado ko mari cerang gitu make seto nah. Ataupun sedepo jadi cerang gitu. Yo tanoh golek ke betul, nak atah setaro ni, tapi jadi cerang gitu. Make selidi, nah, selidi pokok kayu ataupun selidi pohon getoh doh. Yo tok jang. Apabilo tok jang, ha, kito cok kak tu. Ha, kalu kito nok begure pun begure. Ha, kalu kito nok panggil ที่ดิน pun ที่ดิน nah. Tapi kito malah bose. Tak apo, kito royak dio. Ha, lepah kito tu. Kalu pokcik nok, ha, pokcik ambik. Kalu pokcik se betul pun tak apo. Akhirat esok kito tokse. Ha, sebab tu pado akhirat esok, apabilo Tuhe panggil, malaikat panggilkan kito, "Hei si anu bin si anu. Mung ado hipik tanoh demo." Pah tu puok hipik tanoh tu deh. Nah, bahu yo senget sebeloh. Pah tu bumi hok yo hipik tu, tujuh lapih bumi tu duk tah baga, tah belake bahu dio. Ingat ibu bapa. Dan ingat sedaro-sedari. Dan sedaro-sedari dan pulok peminat semuo, ore yang hipik tanoh, tapi tue tok hala. Mung nok mek, eh? Ha, tue tu. Hok ore setaro sepade tu. Setaro tu, mung nok mek. Ha, pokcik nok mek, ayoh nok mek. Tapi akhirat esok ambo tok boh doh. Hok kada tu, sedepo ataupun nak, ha, masalah seto. Kalu nok mek. Tapi akhirat esok demo ning kelik ke akhirat, mako dio duk pikulkan tanoh tujuh lapih bumi, duk tah bahu dio, senget tunging. Mako dio duk jale di pade mahsyar tu, duk carikan tue tu nok mitok ampung. Mako gi apabilo nok mitok ampung, nah, apabilo ketiko timbe amale tue senget tunging bahu, Tuhe panggilkan tue tanoh. Misalnyo kito si Zaid ataupun kito si Muhammad, panggil Muhammad ni. Mung ado hipik tanoh piyo, hei Allah? Mung ado hipik tanoh piyo? Ha, yo kato kawe hipik tanoh Muhammad. Ha, panggil malaikat, panggil Muhammad mari. Sungguh tok sungguh? Ha, mako Muhammad pun malaikat panggil bete duo ni. Ha, yo kato, hei Allah, mung ado hipik tanoh Muhammad sungguh? Muhammad kato, yo, yo ado hipik. Ambo royak doh, maso tah dunio dulu, kito kato suruh betul, ya Allah. Hei malaikat, kito suruh betul, tapi yo tokse betul. Yo tok mboh jugok nok turuk ni. Ha, mako ambo wi kok dio, akhirat ni ambo tok mboh doh. Wi dio pikul sore, ambo tok mboh pikul doh tanoh ni. Ha, ni nok royak tu, buku puok wahi hipik paga, mitoklah berharap-harapnyo, kalu tokse pikul tanoh tujuh lapih langit, tujuh lapih bumi, di akhirat esok senget tunging, pah tu duk cari tue tu beratuh-ratuh tahun, beribu tahun, nok mitok ampung dan mitok maaf ke tue. Ha, deh, harap-harap. Pah tu golek ore wahi hipik tanoh ore, golek ketiko yo mati, mako apabilo gali kubur dio, mako ore masukkan mayat dio di dale kubur, golek ke tanoh hok atah tu tok cukup tanoh kubur dio. Ini ibu bapa ambo nok pese sebagai wasiat dan pesanan kepada diri ambo sendiri dan kepada diri ibu bapa semua dan pula pada peminat-peminat semua, ore apabila hipik setaro ore dan sepade tanoh ore, golek ketiko yo mati, tanoh hok demo nok wak kambuh yo tu, jadi tok cukup golek ke tanoh tu yo lebih sebab masuk ngan kayu lagi, ngan pape long lagi, lagi pulok kito tengoh tue lagi, tanoh tu pasti lebih. Tapi ni dok jadi tok cukup. Mik tanoh lain pun tok cukup. Kade-kade cukup, bo duk lah seminggu 2 minggu, bumi tu deruk turun. Bo seminggu duo pulok, ha, deruk turun pulok. Bo seminggu duo pulok. Ini ilamat salah satu bagi orang yang hipik sekarang setaro ore dan pulok tanoh ore. Ini ibu bapa lebih kure ambo nok jawabnyo. Ha, daripada masalah yang demo tanyo deh. Ha, tu dio. Ha, kemudiannyo, itulah masalahnyo tu. Assalamualaikum, bo, orang mati keno, nah. Ha, keno Covid di waktu tidok, nah. Ha, tidok benar sembahyang. Ha, kemudian kito sembahyang ghaib ado buleh. Nah. Jadi masalah gini, ha, jadi masalahnyo ore keno Covid di masalah jelo ning. Ha, sebab apabila ore tu keno Covid, mako bomo tok benar, walaupun anok sendiri, walaupun kalu hok tino mati tok laki pun tok benar. Anok pun tok benar, warih waroh pun tok benar. Hok buleh semaye di atah mayat jenazah sakning, ha, iyolah keno kepado puok bomo duo tigo empat ore ataupun limo ore. Ha, deh. Pah tu semaye mayat lo ni jadi pelik sikit, ado ngan rukuk, ado ngan sujud, jadi pesing baru sikit. Ha, apo timbul Covid ni, semaye mayat tu jadi rung baru sikit. Ha, ambo nok cerito supo Mesir tu lah. Ambo nok cerito satu kisoh ore ngaji Mesir. Ngaji Mesir tu Allahu Akbar. Demo duk cu lah kato alim sangat-sangat, pana sangat-sangat, bijok sangat-sangat deh. Mako kelik duk Jawi, Mako demo tolok lah masalahnyo, naik jadi tok ime. Naik jadi tok ime ibu bapok weh. Naik jadi tok ime sedaro-sedari. Apobilo naik jadi tok ime sakni tu, yo kato gano rapak hundo-hundo sikik, jare-jare sikik tagi kito nok rukuk, nok sujud. Demo kapung pun, ai, gano jadi tok ime ni. Masya Allah, alim besa ni. Alim besa lah. Mugo moh kito semaye rapak-rapak. Pah tu rapak-rapak-rapak tu, pah tu rapak. Pah tu koda kato seto, seto, seto gelik belake. Buke sekoda atas depo. Pah yo tak leh ni rapak-rapak doh tagi nok sujud nok rukuk. Demo tu, oh, alim sungguh ni. Tok guru moh kito tak pernoh wak, tak biaso wak lagu ni ni. Ataupun mari ke dio ni suruh jare-jare sikik bab nok rukuk. Yo pun duk raso iah doh, raso tak sedak doh. Saloh, keno ke tak keno tahu ni deh. Bo semaye mayat, usalli ala hazal mayyiti arba'a raka'atin makmuman lillahi ta'ala, dio pun rukuk. Lepah pado rukuk, yo sujud. Makmum pun sujud rukuk, turut dio. Ha, deh. Ning nok royak kato cengnyo, bijoknyo, pandainyo. Ha, turun sujud katik. Ha, makmum pun pakak berderek sujud sebab turut tok ime tu wajib. Kito tahu doh, mutaba'atul imam wajibatun. Mengikutkan tok ime itu wajib. Ha, turun, makmum pun turun pakak sujud belako. Sujud kato lamo weh. Ha, ni. Lamo sujud sakni. Sujud lamo sakni makmum pun, eh, gano lamo tu lalu. Ha, deh. Eh, gano lamo tu lalu, gano tak bekoh naik lagi ni, tak bakik palo naik lagi ni. Tibo-tibo makmum sakni raso tak sedak, akik naik. Hok dak apo pun akak palo naik. Tengok tok ime tak dok doh ibu bapok. Tujung ko pitu nate doh weh. Ha, deh, tujung pitu nate. Kerano apo yo pun raso tak sedak semaye mayat peseng rukuk, peseng sujud ni. Ha, supo lo ni maso Covid ni lah. Ado jugolah maye tu rukuk sujud. Pah tu bagi seore hok mati sakni tu, neh, ha, keno Covid. Ha, jadi kito kironyo mati syahid ni adolah duo. Ado mati syahid dunio akhirat, ado mati syahid dunio sajo. Ha, ataupun mati syahid tu akhirat sajo. Ha, masalah mati syahid dunio akhirat, yakni ore mati di dale mede peperange ketiko dio pere dengan ore kafir seperti peperange Badar, mako ore mati dale mede peperange Badar daripado sahabat-sahabat 18 ore, ore tu panggilnyo syahidun fid dunya wal fil akhirah. Ore panggil syahidun fid dunya wal akhirah, syahid dunio dan pulok syahid akhirat. Dan pulok kalu ore mati beranok. Ha, deh, ore mati beranok, ore mati lemah ai. Hok ni ore panggil syahidun fil akhirah, yakni syahid pado akhirat sajo. Pah tu ore masalah kato setengohnyo mati Covid ni kade-kade tak mandi pun ado ni. Kemudian buleh ke dok kito sakni tu nok semayekan ghaib. Nah, nok semaye ghaib, tak dok keno semaye ghaib. Nah, kito gi semaye atah kubur lah. Semaye atah kubur selalu. Tok soh semaye ghaib lah. Semaye ghaib mayat duk jauh pado kito. Nah, mayat misalnyo mati bakok ke masalah tu, semaye ghaib tak dok dak pai kito. Ataupun kalu kito tu duk tani waris kito duk jale lah ni lockdown. Ha, tak apo nok semaye ghaib, tak dok masalah. Tapi kalu kito duk dale kapung tulo, ha, duk dale kapung tulo sakni tu, kalu misalnyo senyak-senyak ore demo tak dok, kalu nok gi semaye tu, kito gi semaye lah atah kubur kerano sudoh kamuh doh po reti ni. Kalu kito nok gi semaye, ore panggil hok mayat duk dale kubur, mako dimenepati, disupo dengan mayat yang hadir. Neh, yang hadir gi semaye atah makna, atah kubur. Kalu demo tu buko peluwe, buleh nok gi semaye atah kubur, kamuh siap doh belako po reti ni, mako kito pakak gi semaye atah kubur. Neh, mako semaye atah kubur dikirokan semaye hadir. Tapi sebelum daripado mayat tu ore panggil hancur, ataupun sebelum daripado, nah, dimakekan oleh tanoh matonyo dan mulutnyo dan mukonyo, dan ore panggil sebelum daripado tubuh bade bagi si mati tu pecoh. Ha, makno tu, golek ke tubuh sakni tu pecoh maso seminggu. Makno tu hari pertamo, hari duo, buleh kito nok semaye di atah jenazah yang ado di kubur. Tak dok keno semaye. Nah, kalu kito tahu waris kito mati jale, kito duk tani, nok mari tok leh lah ni lockdown. Ha, semaye ghaib sano tak dok masalah. Ha, deh, tak dok masalah kalu nok mari tu susoh. Deh. Dio kato babo, okey. Niat bek mano? Bek no. Pah tu arang sang. Yo tulih Jawi, yo tulih tu, yo tulih Sie. Payoh ko nok baco, kito nok pehe gaduh-gaduh pun payoh ko ni. Babo woki ngekoh, ha, woki ngekoh. Niat bek mano? Pah tu, ha, deh. Arang sanggup, orang sanggup, oh, arang sanggup. Ore sanggup ngekoh terimo bek mano. Yo tulih Melayu, tapi yo tulih bahaso Sie. Kito nok pehe ado keno pitah jugok, payoh jugok. Ha, keno pitah jugok tu. Dio katonyo masalah kito nok woki demo niat masalah ngekoh kito. Pah tu kito nok woki bek mano. Pah tu lek sebeloh balik ore terimo woki tu keno terimo bek mano. Ha, ni. Ni ore panggil kito keno masuk le bab fekoh lah ibu bapok. Ni ore panggil masuk le bab babul wakalah, yakni bab wakalah, woki mewakili. Nok pehe molek tu ibu bapok tu. Ha, sebab tu ore panggil banyok ilmu Allah Taala. Sebab tulah Tuhe katonyo, "Lau kanal bahru midada." Jikalau air laut ni jadi dakwat. Ha, "Lau kanal bahru midadan li kalimatillah." Ha, deh. Jikalau kito kato air laut semuo ni jadi dakwat untuk menulihkan ilmu-ilmu Allah. Ha, pah tu, ranting-ranting kayu yang ado di atah muko bumi sebagai jadi kolam untuk tulihkan ilmu-ilmu Allah, la nafidal bahru. Nescayo akan habih air laut dulu. Ha, deh. Nok royak kato ilmu Allah Taala sangat banyok. Kalu ambik air laut semuo ni jadi dakwat, pah tu ambikkan ranting-ranting kayu di muko bumi sebagai jadi kolam, nescayo tak habih lagi nok tulih ilmu Allah Taala. Ha, kemudie demo tanyonyo, masalah kito nok ngekoh, pah tu kito nok woki lafaz tu lagu mano. Lepah pado tu kito nok woki, pah tu ore nok terimo woki tu lagu mano. Ini kito keno masuk dale babul fiqhi, ialah babul wakalah, yakni bab wokil mewakili. Ha, deh. Mako bab wokil mewakili, mako ore yang wokil, ha, kito saat ni tu nok wi demo tulung niat ngekoh kito, tulung gi berenah. Ha, masalah kambing tu kito niat kito nok gi, payoh duk kalut ko umoh ni. Ha, niat kito kato demo tulung deh. Ha, tulung gapo? Tulung gi niat setawih. Ha, woki. Kemudie ore woki tu bahaso Arab yo panggil muwakkil. Pehe molek tu. Muwakkil. Ore yang nok wi woki tu, ore panggil muwakkil. Mako hok yang menimo woki namo panggil gapo? Panggil al-wakil. Pehe molek lafaz Arab. Muwakkil, yakni supo kito nok woki keno kito ni sapo yo? Kito ni si Muhammad. Nok woki kepado si Abdullah. Helah, mung tulung gi niat kambing kawe seta ataupun satu gie daripado lemu tu, nak untuk wak ngekoh nok kawe. Kemudie ni, Muhammad ni namonyo muwakkil di dale bahaso Arab. Ore yang tuju mewakil. Mako mena Abdullah ni namo al-wakil. Apo al-wakil? Pasa makno Jawi, orang yang menerima wakil daripada Muhammad. Mako yo timbul di celoh-celoh tu ore panggil al-wakalah. Woki mewakili. Muhammad wokikan niat ngekoh kepado Abdullah, Abdullah terimo woki. Kalu dio, Muhammad kato, yo kato lah, aku wokikan di kau tu, neh, masalah niat ngekoh anok ku. Abdullah kato, aku terimo woki, ataupun qabiltu, neh, qabiltu, ataupun qabiltul, neh, qabiltu, ha, aku terimokan wokile sat ni. Ha, deh, ataupun qabiltu, terimolah olehku akan wokile sat ni. Ha, jadi Muhammad kato, aku wokikan di kau hi Abdullah, untuk mung sat ni gi niat ngekoh anok ku seta. Abdullah pun kato, aku terimo woki. Supo ning lah, ambo nok misal mudoh-mudoh. Supo kito gi duk le sejik. Fok-fok tok guru golek ke, yo duk keno bek ning ni. Deh, gi duk le sejik sat ni tu, tok ime sat ni panggil. Nah, bagi si mati, mako anok bagi si mati. Mako dale tu ชมรม rama lah tok ime, tok guru, apo reti ni. Mako dale tok guru tu yo ado hok อาวุโส, yo ado hok ธรรมดา, yo ado pesing mudo, yo ado pesing tuo. Golek kenyo tok ime dan ore-ore kapung tu tengok mano yang tuo, tok guru hok berkak, lagi pulo hok tuo, mako tok ime herek anok dio Kamal Saleh deh. Deh, dikatokan warih bagi si mati. Mari, mari, mari. Ha, kalu anok dio, ha, namo Mak panggil Mak, kalu Zik pun Zik, kalu Yusuf, Suf, mari, mari, mari. Mu mari woki kepado babo ni. Ha, woki nah. Ambo woki babo semaye ayoh ambo jadi tok ime. Ha, mako babo tu, aku terimo wokikan jadi tok ime untuk semaye ayoh mung deh. Ataupun aku terimo woki. Mado doh tu. Ha, supo ni, aku woki kepado mung lah, ha, tulung niat bagi anok ku neh. Ha, mengekoh. Abdullah pun kato aku terimo woki. Ha, banyok tu lah. Kito kato aku woki kepado engkau Abdullah, ha, tulung niat dah. Ataupun aku woki pado engkau niat akikoh bagi anok ku. Abdullah pun, aku terimo woki. Apobilo gi pak lemu demo nok sembelih, Ha, Abdullah pun, neh. Aku, neh, gapo? Aku jadikan satu bahagian daripada lembu ini akikah bagi si anung bin si anung yang berwakili akan daku oleh Muhammad, masalanyo, deh. Ha, gitu lebih kurang, neh. Ha, tu dio. Ha, gitu lebih kurang ibu bapok tu masalahnyo. Nah, ha, masalah wakil, nah, masalah niat wakil. Pah tu ni yo tanyo, ni masalah ni, Abdul Rahman tanyo tu babo พ่อเราเสียแล้ว พ่อเคยเอาของมัสยิด เคยเอาของมัสยิด แล้วเราเป็นลูก เราจะทำอย่างนั้นนะ จะทำอย่างไร Yo tulihnyo, เราเป็นลูก เราจะทำอย่างไร gitulah kenonyo. จ่ายให้ใคร Ha, deh. Ginilah. Masalahnyo deh, yo nok tu, deh, เราจะทำอย่างไร lah sungguh tu. Ha, deh. Pah tu kito tu จ่ายให้ใคร, pah tu nok bayarkan duit hok berapo, masalah bare ore tuo kito tu biaso ambik bare sejik. Pah tu ambik bare sejik tu jadi kito sebelah anok tu, pok kito tu sudoh mati doh, sudoh เสีย doh. Ha, sudoh kebumi doh, sudoh kembali kepada Allah doh. Ha, pah tu kito ni anok ni, kito nok wak lagu mano, caro kito nok bayar lagu mano. Ha, kalu kito tahu bare hok ayoh kito ambik, nah, ha, mako kito saat ni tu, nah, keno gi tanyolah, ataupun kito cerak doh ayoh kito ambik 3,000 bare sejik tu, nah, ambik gapo, ambik pelito sejik ko, ataupun ambik pika sejik ko, hok demo tok tepi tu tak dok punoh yo ambik kelik nah. Ha, keno pukul hargo lah, rolik ke berapo hargo. Ha, mako apabilo kito pukul hargo, tanyo lebih kure tu, misalnyo 3,000, 3,000, kalu 4,000, 4,000. Ha, lepah tu duit ni kito keno gi seroh lah kepado tok ime ataupun kepado ore yang bertanggungjawab ha duit sejik tu. Ha, deh. Kalu kito tak wak lagu tu, nyanyo ayoh kito duk besakut di akhirat nu. Ha, duk besakut di akhirat. Lagi pulok keno azab Allah Subhanahu Wa Taala, lagi pulok payoh lucuk kerano kito duk besakut dengan hok anok Ade. Ha, duk besakut dengan hok anok Ade, mako payoh nok lepah deh. Payoh nok telucuk daripado azab sebab kito duk besakut dengan huququl adamiyyin, yakni besakut dengan hok-hok anok Ade. Ha, deh. Hok ni kito keno tanyolah, ayoh kito lekak banyok mano, ha sejik duit banyok mano. Pah tu kito tanyo demo, nah, tanyo berapo lebih kure. Kalu misalnyo bare ni sekare banyok mano, kalu 5,000 pun 5,000. Mako kito ambik duit 5,000, kito niatlah aku bayar nok ibrak dan nok pelepah hute ayoh ku daripado masjid ni. Kito serohlah kepado กรรมการ ataupun seroh pado tok ime. Apabilo tok ime ambik กรรมการ, ha tu tak dok apo lah, lucuk daripado ayoh kito. Ha, telucuk. Pah tu masalah kok mano tu, ha, seroh pado Tuhe doh lah tu. Ha, pah tu kito berdoa ngan Allah Subhanahu Wa Taala. Ha, yo katonyo, nah, babo จะติดต่อได้ตรงไหน ขอเบอร์ด้วย Ha. Nok ติดต่อ ngan babo ke? Ha, babo จะติดต่อได้ตรงไหน ขอเบอร์ด้วย Bo wi doh gitu, 0807023927. Demo nok ติดต่อ ngan babo. Lo ning tu pagi lepah subuh lebih kure pukul 8, pukul 7, ha, buleh nok ติดต่อ ngan babo. Ha, pah tu kalu tengoh hari pukul 2 kito wak ไลฟ์สด. Nah, ha, ไลฟ์สด saat ni tu, pah tu lepah asar saat ni tu, nah, kito lueh. Ha, kalu demo nok hubung nah, ha, pukul 2 tu kito dok wak ไลฟ์สด nah. Ha, maso tiko tu tok lueh lagi pulok nah. Ha, maso pukul 2 sapa pukul 3, ha, babo dok wak nah, dok mengajar. Ha, pah tu kalu demo nok tu lepah tu pagi, ha, ataupun nah, ha, masalah waktu lepah asar nah. Ha, bo kito tu, bo babo yi tu 0807023927. Pah tu demo tanyonyo nah. Babo, orang sembahyang Jumaat dengan tidak tahu hukum munafik dan masbuk, apa hukum? Dio ni Muslim tanyo deh. Masalah nah, bagi gapo ni, yo kato babo orang semaye Jumaat dengan tidak tahu hukum munafik, nok munafik tu. Buke murafik dak nah. Maah nah pado saudaro Muslim, caro tulih dale kitab muwafiq. Mim, waw, alif, fa, qaf. Buke murafik, muwafiq. Ha, maah nah, maah nah bahaso yo, tepak silap kito keno betul, takut duk bawok gi jadi murafik gitu, buke. Yo, kalu murafik ni ore tupe kito, misalnyo kito duk di rumoh-rumoh, kalu kito duk negeri Arab, kalu kito tu tue akad umoh, pah tu murafik kito, ore ikut kito berapo tu murafik. Nah, jadi hok tulihnyo dale kitab, gi tengok dale Munyatul Musalli, yo tulih muwafiq. Jadi masalah ore tak retikan masalah neh, hukum muwafiq masbuk. Masalah ni hukum dio tu lagu mano? Ya gining neh Muslim dan pulok peminat-peminat dan penutung-penutung semuo. Jadi bagi ore sakning tu, neh, asalnyo maye Jumaat ning, asalnyo tubik kepado 15 perkatae. Gi tengok dale kitab fiqh, gi tengok di dale Bajuri Ibnu Qasim, ataupun gi tengok di dale kitab I'anatut Talibin, masalah bab Jumaat ning, yo tubik asalnyo kepado 15 perkatae. Yakni daripado perkataan Imam Syafi'i kito ialah perkataan yang lamo, ore panggil al-qaulul qadim, yakni perkataan yang lamo bagi Imam Syafi'i, mako sekurang-kurang jemaat tu 12 ore. Kito tengok kato setengoh duo ore makmum nge atas ime, kato setengohnyo tigo ore, kato setengohnyo tujuh ore, ne ore, kato setengohnyo semile ore, kato setengoh 12 ore, ado perkataan yang disebut di situ. Ha, deh, ado sebut di situ. Kemudie masalah duk-duk mari apabilo Imam Syafi'i kito berpindah daripado Baghdad ataupun daripado Iraq. Nah, Imam Syafi'i kito hijrah dan berpindah gi daripado Baghdad mari kepado Mesir, mako perkatae lamo, yakni perkataan Imam Syafi'i kito berkato di Baghdad dan di Iraq. Adopun perkataan Imam Syafi'i kito mai duk Mesir doh, jadi petuo di Mesir, mufti di Mesir, mako perkataan itu namo al-qaulul jadid. Mako perkatae jadid bagi Imam Syafi'i, dulu Imam Syafi'i pernoh kato pado maso ketiko dio tu duk di Iraq. Nah, dio kato semaye Jumaat 12 ore, soh doh. Bo mari duk di Mesir, tubik duo perkataan daripado Imam Syafi'i. Kito tengok dale kitab fiqh, dale I'anatut Talibin ataupun Bujairimi, kito tengok sano. Jadi masalahnyo, Imam Syafi'i ado kato yang dibawakan oleh mazhab Syafi'i dan pulo ore-ore Syafi'i, dio kato, asahhul qaulaini minal Imam Syafi'i. Bermulo yang paling asah, yang paling betul daripado duo perkataan. Terlebih asah ulamo kaji mari, proses mari, cek mari dan perikso mari, perkataan yang paling comel dan perkataan yang paling asah, yang paling betul dari duo perkataan Imam Syafi'i. Ha, mano? Imam Syafi'i ado kato, nok soh jemaat sakni tu 41 sekali tok ime. Dan tok Imam Syafi'i doh kato 40 sakni tu ore panggil tak masuk ke apo? Ha, 41, 40 ore, tapi capur tok ime di 41. Hok tu satu perkatae. Dan satu perkatae lagi 40 ore masuk nge ime. Kemudie masalahnyo Imam Syafi'i katonyo masalah 40 ore yang diperkuatkan oleh Imam Ibnu Hajar Al-Haitami, masalah 40 ore ni ning ialah keno kepado al-qari'u, yakni ore yang panda baco. Ore yang baco Fatihoh tu reti. Ore yang baco Fatihoh tu betul. Kalu nok kiro asal ni, ni kito nok kecek hok asal. Pah tu di dale kito sakni tu deh. Ha, masalah 40 tu keno qari. Ha, yakni qari'u. Ore yang panda baco, baco bismillah, betul bismillah, tubik sin, tubik ba. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Makno kato, ore yang betul pado bacaannyo. Ha, yang betul pado bacaannyo. Ha, deh. Bermakno kato Ibnu Hajar Al-Haitami, kalu masalah 40 ore, kalu bacoe tu tak betul Fatihah dio, dihukum kato semaye Jumaat di hari tu tidok soh. Nah, pah tu yo tanyo masalah muwafiq masbuk. Ore tak reti masalah hukum muwafiq masbuk. Pah tu masalah muwafiq masbuk ni, ha, ning masalah satu suku. Adopun masalah Fatihah tu suku. Fatihah tu dikatakan satu rukun daripado rukun semaye. Adopun dio tak reti, nah, masalah yo gi tak reti hukum muwafiq masbuk, hok ning kalu kito kiro mari ning, yo tak sapa jadi tanggo batal ni. Ha, yo tak sapa jadi tanggo batal jemaah. Cumo yo tak reti mano muwafiq, mano masbuk. Makno tu yo duk bawok keadae begitu. Ha, keadae dio tak reti. Tapi ini tidok membawok kepado jadi batal jemaah dio. Ha, adopun ore tak reti kan semaye, tak reti baco Fatihah, tapi dio nah ni tu gi semaye Jumaat. Tapi kalu misalnyo sejik sakni tu sekadar 40 yo. Tapi nah, ha, kalu kadar 40, Kalu kito kiro di segi Ibnu Hajar makno semaye tu tak soh. Tapi tok ime mano nok gi duk dak sejik tanyo tah, mu baco Fatihah dak peku belum nok Jumaat, mu baco Fatihah minggu depe tak ado sapo yo mari. Ha, tapi kerano itu kito keno tengok-tengok deh. Ha, tu nok kiro kepado hukum asalnyo. Nah, masalah Fatihah keno jadi qari, keno baco tu betul, baco tu keno. Ha, tapi lo ni golek ke kapung tu setengoh tu sapa 200-300, 400 ore. Ha, 200-300 ore. Pah tu dale 300-400 ore tu ado betul, ado tak betul, ado betul, ado tak betul. Ado baco keno, ado baco tak keno. Kapan dio hipung-hipung dale 40 ore tu, ado lah yang betul baco Fatihah tu 40 ore, 50 ore. Pah tu hok lain tu nok betul tak betul duk bowok denge duk ngaji tadika dulu lah. Ha, tapi hukum muwafiq masbuk ni, ha, tapi yo keno wi tahu lah. Ha, muwafiq makno ore de baco Fatihah sekali ngan tok ime ketiko kie. Adopun masbuk ore tak de baco Fatihah dale kie tok ime. Ha, dale rukuk tok ime pun yo tak de. Ha, hok ni ore panggil. Nah, ha, yo tak de ke masbuk tu duo bahaso pulok. Kalu yo tak de baco Fatihah dale kie tok ime, tapi yo gi de masalah rukuk kali ngan tok ime, makno yo de rakaat, tapi dio tu namo masbuk. Adopun ore masbuk ni, ha, bata ke semaye? Hok tu tak ado jawab kato bata. Tapi semaye yo tak sempurno lah. Ha, tu dio. Ha, bolehkah kita ingin nak menyampai kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan apakah amalan? Terima kasih babo. Ha, hok ni nah, masalahnyo boleh ke dak kita nak menyampai pada Rasulullah dan kita nak tawassul kepada Rasulullah? Tak ado masalah. Ado banyak ore rak, kito tak usah duk kiro ngan ore rak tu, ha. Ha, ore rak tu yo malah tik bahaso-bahaso tu. Kemudie tawassul ngan Rasulullah tak ado masalah. Ha, sebab tu doa kito ke, Allahumma inni as'aluka wa atawassalu ilaika binabiyyika nabiyyir rahmah, ya Muhammadu ya Rasulullah. Inni atawajjahu ilaika binabiyyika nabiyyir rahmah, ya Muhammadu ya Rasulullah. Inni atawajjahu ilaika tu. Jadi masalah boleh ke dak kita ingin nak menyampai kepada Rasulullah, nak tawassulkan amalan kita dengan Rasulullah, ini kau boleh lagi. Nak tawassul dengan wali-wali, tak ada masalah. Nak tawassul dengan orang soleh-soleh, tak ada masalah. Buke masalah kito duk mitok ke demo tu, pehe molek, pehe molek ni jadi duk gaduh ni, ibu bapok setengoh-setengoh tu jadi duk gaduh berdoa. Nah, kito tengok. Nah, apabilo amale kito ado tawassul, apo tawassul? Ado hubungi. Ado hubungi dengan Rasulullah, ado hubungi dengan aulia-auliaullah, yakni ado hubungi dengan wali-waliullah ataupun ado hubungi dengan ore-ore berkat. Ini ore panggil apabila kita tawassul, apabila kita ada hubungi, makna kata keberkatan-keberkatan demo tu, ia akan mari pada kita. Maka kita doa sakni tu, kita wak nah, kita baca doa setengoh tu ke. Allahumma inni as'aluka wa atawassalu ilaika binabiyyika nabiyyir rahmah, ya Muhammadu ya Rasulullah, inni atawajjahu ilaika. Ha, dah. Inni atawajjahu ilaik. Inni as'aluka, aku minta dan pohon akan dikau, ya Allah. Wa atawassalu ilaika, dan aku bertawassullah kepada engkau, ya Allah, aku wak hubungi. Ha, sebagai tafaul ambil keberkatan, binabiyyika, dengan nabi engkau, ya Allah, nabiyyir rahmah, nabi ini umat, ya Allah, nabi rahmat ni. Aku bertawassul dengan engkau, tapi dengan sebab berkat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, maka dengan sebab tawassul kita kepada Nabi, sebab kita hubung dengan Nabi, sebab kita tafaul dengan Nabi, makna kata Tuhan mudah terima doa kita. Allah Subhanahu wa Taala mudah istijabahkan doa kita. Cuba kita tengoklah hadis berapa. Ada satu hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, Nabi kata kalau mung berdoa, ha, kita berdoa, kita baca dah mukaddimah doa. Mana mukaddimah doa? Alhamdulillahi hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi'u mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa li azimi sultanik. Baca doa ni. Ni mukaddimah doa. Lepah dah tu, kita tak ada sebutkan nama Nabi, tak ada sebut selawat Nabi. Nabi kata, siapa dia berdoa, tidak sebutkan namaku, tidak selawat atas aku, maka doa dia saat ni tak diterima dan tak diistijabah kepada dah, tak diistijabah oleh Allah, tak diterima oleh Allah. Ha, lepas tu ni kita tawassul dengan Allah, tawassul dengan Rasul, hubungi kita dengan Rasul. Ini salah satu daripada kita saat ni tu mudah diterimakan oleh Allah Taala akan doa-doa kita, ibu bapa. Masalah tawasul, tawasul lah kito baco kulhu male Jumaat ila hadratin Nabi Mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ha, ni doa kito nok mudoh terimo ni. Kalu kito yang keno penyakit gapo mo dok royak sokmo doh kepado, nah, ore-ore hok dok mari tu, kalu mung nok wi mudoh hinggo penyakit mung, mung semaye lah semale Selaso, nah, maye hajat, lepah doh mung tu mung panggil ore baco nah, apo? Ore semaye hajat, mitok tolok balo, mitok wi sembuh penyakit, mitok wi keno gapo temung bomo, mitok deki kianat tu mitok wi lepah pado kito, ha, wi demo tu mitok lah tu. Ha, deh. Lepah pado semaye hajat, lepah tu baco kulhu sepatoh duo. Baco kulhu sepatoh duo, nah, ngatik la ilaha illallah, la ilaha illallah, mako kito hadiah pahalo kulhu ni yang pertamo sekali kepado Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dan hadiah pahalo kulhu ni kepado apo? Kepado keluargo Nabi dan kepado sahabat Nabi dan kepado duo ibu bapo, nah, duo ibu bapo kito, dan kepado salah satu, kepado segalo tok nenek-tok nenek kito dan kepado aulia. Ini mudah-mudahan dengan berkat-berkat mereka yang kita bertawasul ni, Allah Subhanahu Wa Taala wi mudoh kijo kito, sembuh penyakit kito. Nah, ha, gitulah. Buleh ke dok tawasul? Ha, menyampai lah baco kulhu hadiah kepado Rasulullah. Lepah tu sapo dio nok berkat bagi puok ngaji ni, mo nok pese khas bagi puok ngaji. Sapo yo nok berkat, male-male belum nok tido, baco kulhu hadiah kepado guru-guru kito dan duo ibu bapo kito. Sapo dio dok beramal lagu ni, belum nok tido, baco kulhu 11 kali. Hadiah kepado guru-guru kito dan hadiah kepado duo ibu bapo kito dan tok nenek kito. Insya Allah, ore ning ilmu dio, Allah Taala wi ko tamboh berkat dan ko tamboh berkat. Sapo dio nok berkat di dale ilmu, bacolah kulhu sebelum tido 11 kali. Insya Allah sekadar tu dulu ibu bapo. Nah, ha, male ni ambo mitok sekadar ni dulu, panje ni. Nah, soale tu banyok lagi, kito ake jawab semulo. Insya Allah, nah, ha, sikit demi sikit. Nah, ha, mako masalah tawasul tidok bermasalah. Kito nok menyampaikan dan kito nok wak hubungi dengan Rasulullah sebagai nok ambik berkat Rasulullah, nok wi Allah Subhanahu Wa Taala mudoh nok terimokan doa kito ibu bapo. Sapo dio tawasul ngan Nabi, sapo dio rapat ngan Nabi, sapo dio banyok selawat atah Nabi, kerano Nabi orang yang disayangkan oleh Allah, di gapo, dikasihi oleh Allah, mako doa kito pun nok jadi mudoh Tuhe nok terimo. Sekadar tu dulu. أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم لي ولكم ولسائر المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات، فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. وبالله التوفيق والهداية. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.